Shalom, oras, selamat hari Minggu mahupasahat dihamu sude ruas ni huriata, na adong di huriataon, suak songoni na adong di nganattabe. Perlu mo bima dihamu amanami doti nanami na oddope maddohoti parmingguan di huriaon. Adorang sota mulai parmingguanan on tapasa pasonang marohatta di nganattabe. Tamulai mapar mingguata marede mahita sian buku ede nomor sia ayat sada 1 ayat 3. Jongjong mahamu.
marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi porbadia na tumoppa langit dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale debata, jala parbadaon badakku dopak bangso na sodauluat roha. Saya palua maau sian bawa si ulaon si paoto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogoku. Tongos mahati rommu dohot hati gorommu akana manogu au. Pataru au tu dolok ni habadioku dohot tu inganammu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Asima roham dihami halak nagaleon. Di daho nagogo do musuh nami. Setalu do hami dibaen alani hagaleon nami. Dibaheni hupangi do hami tuho. Saya pargogoi jala pamonang hami maralohon musuh nami. I marhite-hite panaonan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hudul mahamu. Mari dehitasian buku ede nomor 187 ayat 2 dohot ayat 3. Tangihon hamuma pati ni debata ima sian pati palimahon sahatu patik pasapuluhon. Pati palimahon ikon pasangopon mudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tanon ni nani lehon ni
Jehovah debata diho. Patik pa onopon, unang ho mamunu. Patik pa pituhon, unang ho mangalakup. Patik pa waluhon, unang ho manako. Patik pa siahon, unang ho olo makatidakon hata naso tutu maralahon dongan jolma. Patik pa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Ima sahatna atong rap mangido gogo mah hita tu debata lao mangulaon patik nai. Le Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaon. Amin. Mare dehitas yang bukuede nomor 688 ayat 1 dohot ayat 2. Jongjong maham. Tatopoti madosata tujoloni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jala partaluk ni roha jalan abasar doho. Saya mar pangulahi ma roham midahami. Dibaheni saya se sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pasangahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Alani pangalosyota do umbahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhetean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum tahilala. Amin. Udul mahamu. Mared dehitas yang bukuede nomor 750 tolu ayat 1 dohot ayat 2. Pardalaran Yesus inoloku, nolong ni tangan ni mano
dalaku tobu maaf tulang bumi. Batali apor seaoku ni portibio alai rumho ku tatap o Tuhanku mangogo mendoa hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion iman atar surat di Yohanes 12 ayatnya 20 1 ayat 30 tolu tajahama marsikap soring ai adong ma deba halak Yunani dongan ni aka na nakok i laho martangiang di hari raya i. Dungi Roma si Filipus di Paboa mai tu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rap dohot si Filipus Paboa hoca tu Yesus. Tutu si tutu dona hudok on Tuhamu. Dang nagadda emei molo somadabu tutano jalan mate duk pe mate asa godang parbuena ahuma di ihuton ganup na olo mangaloi au jala ia disiau disima dohot anak somaku pasangapon ni amaido ganup na mangaloi au pasangap ma goarmi amang dungi Roma suara sian banua gijang mandok nunga hu pasangap laos pasangapokku do musek dungi ninna Yesus mamang alusinasida nada ala niau umbahen naro suara odeng ala ni hamudo anggoau dung dipatibo au sian tanoon taitokku do saluhut nasidat tu au ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani dibata jalan naup websa amin. Maredde hita sian buku ede nomor 238 ayat sada dot ayat onom.
Jongjong mahamu. Sai parmao sanai imagoanosa alaina sumeahoni idopaodosa nasomar somat sila nasotani taha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongatah sa porsean disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debataha Jehovah ido ama pargogo naso atau dosa na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debatah Jehovah nasa sadai imana timbuhon nisi Maria nagaba-gabian siat todi parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natumon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tutuan dong tanom na mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo la hudul di syamun ni debatah Jehovah amanai pargogona soha tudusani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sogot dagingnya halak naung mate dohot dia nguluan na sora sudah amin tabegema tikting di minggu tasadario. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 Maret 2024. Naparjolo, goar ni Minggu sadarion ima Minggu Judika. Doho topik hot do holong ni roha ni Jehovah. Napaduaon dakdanak nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024 di basa-basa waktu atta do sahalak dakdanak bahwa tu keluarga ni amata Frederick Marasi Silaban Eka Kristina Dolok Saribu. Alamat Adora Permai Blok B5 nomor 26 Bintaro Sektor Sia Tangerang Selatan Sian Sektor Sion. Saya di pasu-pasu tuata dakdanaki rap dohot na torasna na patoluhon padidion na badia. Di hari Minggu tanggal 7 April 2024 di Parminggon Bahasa Batak pukul 8 WIB nanaingro patu paun ni Huriata do pandidio nabadia tu ianakon ni Huriata. Pinangido tu natoras nanaing mendaftarhon ianakonna asa mengisi formulir pendaftaran. Paupaton Parjamita Minggu sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 namar jamita di Parminggon Bahasa Batak pukul 8 WIB Ima Amang Pendeta Nelson Siregar mantan Kepala Departemen HKBP. Palimawon kunjungan sosial Paskah Mamuka sianna di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 nasalpu di Patu Pahuriata do kunjungan panitia Paskah do seksi sosial
tu bagas ni ruasta namar sahit dohot naso boi be romar minggu. Jadwal boi mata jaha di warta cetak. Panopon panitia Paskah. Sada, hari Minggu tanggal 24 Maret 2024, Imalau memperingati Minggu Palmarum. Pinaboton tu sude ruas asa mambuan daun palem, Imalau prosesi masuk tu parmingguan. Dua, disiapkan panitia Paskah doi Ima reflection booth, manang pojok perenungan pribadi tersedia di Joloni Garijata. Papi Tuhon, pertanggiangan sektor. Sadarion Minggu tanggal 17 Maret 2024 pukul 14 WIB di Patu Pahuriata do pertanggiangan sektor Sauduran. Nani ha suhuton ni keluarga situa sektor Sauduran. Maringanan di farmhouse Jalan Ciranjang nomor 30 Kebayoran Baru. Nani uluhan ni Pendeta Ferdinand Ricardo Huta Barat. 2. Sadarion Minggu tanggal 17 Maret 2024 pukul 12 WIB di Patu Pahuriata do pertanggiangan sektor Marsada dohot acara pangapulion tu keluarga Nyonya PR Simarmata Borugultom Opu Basaria. Na ni hasuhutan ni keluarga Nixon Sitorus Ros Intan Boru Tampu Bolon. Maringanan di ruang remaja lantai 3. Nani uluhan ni Pendeta Luhut Simbolon. Tolu, hari Rabu tanggal 20 Maret 2024 pukul 10 WIB di Patu Pahuriata do pertanggiangan sektor Sion. Nani hasuhuton ni keluarga Jasman Pahotan Sitorus, maringanan di Serbaguna A. Nani uluhan ni Pendeta Ferdinand Ricardo Pasaribu. Napawaluhon seksi pemuda. Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 pukul 10.30 WIB di Patu Pahuriata do NHS Days. Maringanan di Serbaguna C. Nani uluhon ni Pendeta Ferdinand Ricardo Huta Barat. Pinangido tu sude naposo bulung asa mandohoti NHSD. Pasiaon seksi paropuan. Di hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 di Patupa seksi paropuan do bazar makanan. Molo cara pembelian Boima Marhite Ganup sektor Nabe. Pasapuluhan, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 pitu saat tu tanggal 23 Maret. Saitu hatta mana masu-masu. Molotung adong ruas nihuriata nata naso tarsurat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di Pabuama tu ganup situasi di sektor na manang tu sekretariat. 10 sada akad tikting naso ni jahaon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni ma saat ni tikting di huriata di bagasan Minggu sadarion, taingot bema manang yakoni tu joloni tu hatta. Uhud papungu pelian sada A sada B maredehita sian buku ede nomor 766 ayat sada dan seterusnya. Si
Tuhan Yesus hapus sakit. Oh, tu sohalu pahon, ado manogihon, ado mangonihon. Oh, tu sohalu pahon, ado margogoyhon, posmaro amin. Damen di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita. Macalas roa labui hita pajupang. Ayah mina juru ya marjamita di sosahali umrana paduahun. Ulak salau. Jadi kami nunga pensiun inganan nami di Sipang Balbatu si borong-borong. Tinggal di huta, ada lang pola huta-huta hiab be. Karena perkembangan nih kawasan Danau Toba nuaing nga lumayan dibandingkan dia katiki-tiki nasalku. Mulai tahun 2010 itu sudah adalah sesuatu yang baru. Jadi lang pola be rupani mailah kami. Jala hita peradang pola meila binuang maldok. Ia bona pasugiti nunga ibaru nampe terliling tapaima alai adong do perkembangan na baru. Ngajonok kami itu bandara. Tang pola lawe kami itu Medan. Jala pos roha Romamu. Jadi dung pitu tau kami pensiun mangulai kami. Ngadong atar 1000 batak kusuan isi hau na meragam-ragam termasuk akka hau na langka songo damar ingul marati hoting do segala macam di pos roha bohita masih duluan turpukta di bagasan minggu sedarion ima siana tersurat di Jeremia 31 siana 35 saat roria 27 sonodo hatani Jehovah
na mangalehon matanyari gabi panodang arian, aturan ni bulan dota kabitang gabi panodang borngen, ibana manggucang laut gabi marhasa akka galubang na, Jehovah Zebaut do guarna. Tusura macohot akka aturani maladop punaunin na Jehovah, macadi ma dohot pinopar ni Israel. Unang betar guar bangso di julukku saring dilingna. Sonod dohatan ni Jehovah, molo tung dapot suhatan akka langit di gijang. Jala dapot dudun akka ujahan ni tanaod di toru. Dohot maaw mabolok ko sadok pinopar ni si Israel, ala ni salhut na binahin na si Day. Nil na Jehovah. Warna mingguta, minggu judika, luluhom maaw wali Jehovah. Bahasa Indonesia, berilah keadilan padaku. Manang terjemahan na julu sa bahasa Jerman, di bayan ipurus warnek, balos summa kasih tongani tuau. Adong do di bagasat kita di zaman non seolah-olah kebenaran dan berdasarkan fakta, alai berdasarkan persepsi. Lapatanna ala ni gudang niaka informasi nuai di digitalisasion nasala pi buido ge bisitong. Seolah-olah sitong, apalah sitong. Cala persepsi ope mempengaruhi pola ni haporsiota. Jadi menurut aka napister di bagasatikion, adong mahira-hira 5 bentuk ni halak na porsea. Manang 5 pangalaho ni halak na porsea. Jala hobar do itu haporsion na. Alayan non turpukon nang mga lusihita nani do iturpukon do nasitong. Dia may naparjulo adong do hasomalan ni hita jala karisted don. Muladong masalah, adong penderitaan, adong sakit, adong problem, manang konteks ni turpuk taon terbuang bangsoi. Tu Babel dibuang, behama sikap ni halak na terbuang. Na taranya ya. Jadi sikap na perjulu anong do halak martabumi. Manang di bahasa nasi do mon asketis. Manang anong do agama daripada hubering akan namason, akan masalah-masalahon daripada setorus. Hubereng portibion, lau memang icugut, bersembunyi, mengisolasikan diri, mendekatkan diri, tutuhani. Jadi dihitakan nama tua, aka inanami do, amanami di son, asurabu dah hita, barang perlu hita di Jakarta. Terlama hita, dulu kan main lau. Mukis sautik herau, huta-huta lau. Alai pertanyaan, beha tadi konota do portibion, HP dilihat tuhatai do pedihita ho sahango dua ni. Alai dong do halak na porsia songon na hudok nakingani. Dakolan agama Buddha songoni. Kristepe adong do. Di negara-negara maju, ngalam gudang halak lain, mangicugut tempat-tempat yang sepi. Asaboi ibana bermeditasi pajut pangdok Tuhan ini. Mangalupahon portibion. Ada barang napo sosongonon namar saya nama itu. Masih semangat, masih umur muda. Ada dang lomoro hanabe mamering aka portibion. Apalagi barang perkembangan politik, nah songoni susah. Bereng ina tadi kon
Ima sada. Napa dua kon? Sebalik na ekstrim dotong. Leguari rupani adopsionis. Sudah naing dinikmati. Filsafatnya ima nama dok petiklah hari ini, carpe diem. Nikmatilah hidup ini, sipus basena. Jebol songol di kota ra, akazol masih songonon, gumodang matikinion di mall. Gudang matong kastor siya langot desi, si perengon. Tangan kalau tinggal di tempat-tempat sepi. Pertanyaan ini jangan ngasai bih. On nama ina. Dia mah tempatnya adong hiburan, itu sih meh. Kalau kami ala nadong do rupani pertandingan ni bot nadong di kawasan Lulutuba, baru mah sudah isi jolma. Tang bar minggu pas musim hari minggu mereka akan dari buron nama. Ima ngolu, na memang dang perlu besurgo, portibio dona sitong. Menikmati hidup. Ya ongo na kolak kawin udah na torusan na kawin. Mulai tidak di bana na pokok satu nama dua kalau na kawin sirang kawin. Songoni kerjona. Termasuk do akasi songono jolma. Kristen do berengon ibana. Ale pangalahona barga do busi terus. Gimana berdua? Mudah-mudahan ada orang nasional kita isi. Nah patuluhon mencampur na duai. Manang bahasa Inggris na didokon worldly ascetism. Asketis do ibana alai berada di Portibion. Orang nihalakon sepi don ada di tempat naribur, sepi di tengah keramaian. Ima opinion, sedikit sinkritis, sedikit munafik. Jadi satonga-satonga di son, satonga burju mar minggu, satonga naik dan perlu mar minggu. Perilaku na songoni. Jadi sian hari minggu di mana Kristen, sian hari Senin satu hari Sabtu, tak Kristen di mana? Berengol di mana? Malaysia dosa hari minggu, alai mulai sian hari Senin satu hari Sabtu, kalau nama mau dihalak di mana? Mengancam, bunuh boleh sebar hutang minna. Ya ada begamu bigajang nai, ya masih tapan ulikan, bigajang. Dungro polisi suku ni ayah latar belakang na bahasa bunuh muna si salah kon. Sudah yang usaha utama bunuh ibadah. Jarang mado. Baik mana tong pada letu bego ina. Apa sebetulnya pada letu kebengko. Jadi sudah nama bunuh baru utang tu mana. Jadi daripada terus tuntutan non utang jalan kata memang kasar-kasar. Mau lagi bayar koi, kusiap toh ina, kubunuh, busur wala membunuh koi ina. Saya terus mengancam, daripada ancaman dilenyapkan lawan dilenyap pemai. Ima latar belakang ni bigu gajang. Tu sorong mana ngai bigu ni. Ale adong motivasi naseng. Isi. Nah jadi ongkorra babe-habe no kita ra jujur do terancam tu sona teh tu kiede non. Satu-satu rupa nih. Pelagi karongan naposo. Wakan dua-dua huering. Yes be cani ade. Tanpa lah be ngabudus be portibion selesai. Ben wagi cang nama teh. Ale saudare di saya udah 5 baru usaha. Bola 100 tahun kape. Poso udah pe. Ano jamu jabu. Saya udah 25. Jadi memang masmur madok 70 tahun. HP bolo jadi saya madok down 100 tahun pe posoro pe ya lau porsero sonari itu sih hidup maksud tu nah papaton adong na diguari dualis porsea ibana memang dakola Kristen menyelesaikan persoalan di Portibion adong do pemerintah gereja memang lau manudati manang lau menyelesaikan kemiskinan do mengurangi kemiskinan do mabain asonang jahat Portibion dang mabain kekerasan dang mabain hukum
natarida alai hukum kasih. Buat jauh dipilih debata. Jadi nama ropatom madokon memang dangbui kita mangolu di Portibion. Gereja tidak bisa hidup tanpa ada negara, tanpa ada pemerintah. Jala pemimpin di negara, do pemimpin di gereja, do struktur nadong disi, debatado paujak pune. Itu, debatado memiliti. Molorong pesi kelemahan, alai kon rajumat tado, siapapun yang dipilih itu adalah pilihan Tuhan. Dan kita harus taat kepada mereka. Pemikiran na dualis. Maralo tu pandapot na perjuru nakingani. Molo masuk kita tu pangatusionon, jala ordo sa setong na teologi ni Lutheran. Jala ido sikap tanabu itarida. Jala kadang-kadang kita terlalu cenderung memihak tu sesuatu. Jadi partisipasi dalam memilih sasetong na tugas ni Kristen deh. Molo salah pilih kita, bahita maisi mardabu-dabu, jala berengot sasetong na molo diturpuk tahun, songoni do sikap di Jeremia. Memang bangsa Israel si jugul don. Si patay begihatan itu hani, digormar rohanion. Alay sipatan ang ditangyon hatan itu katay, diuloy ma perkembangan ni politik. Bang misalnya contoh, ay bahasa hala kita buat Koratu Babel. Jadi boleh sudah panurian termasuk Jeremia Maldokon. Ilo si Jeremia itu nasida, unang terus sita pemberontak. Oke nama saya kita ngamen berontak tuasur. Jalan Mesir mengurupi kita. Gabe Mesir mah memilit isi rajata. Salah do kita disi, ya tu salah kita do salah. Atong menang taulahi bena. HP diulahi muse. Gabe terbuang mana si Datu Babel. Itu si Jeremia dan sudah raja ni penjajahon musutta pakkeon ni debatado gabi mangurupi kita alani unang mahita mangalo unang mahita berontak alai tajalo manasida tauloi manasida alai unang dibuang kita daun di zaman ni jo yakin diturupokon ya lo ujungnya terbuang manasida. HP itu horo dari si Jeremia, si dibuka nih sari pakai debatado pada tiki. Lau paulakon nasi dan mulak tu Yerusalem. Alai di zaman di si Jefanya muse, jala ima, uduk di turpuk tahun, terbuang do nasida. Main si Jeremia madok, ala si Jeremia dang do terbuang. Mungkin ala pikiran di mana di bereng pemerintahan Babilonia pada waktu netral, tidak memihak. Gariada di sosoi do bangsoi, asa unang mangalo. Ayo si Jeremia, ayarong do batas ni, gati deh razai. Jala molo salah ibana mangatusi, kita songo bangso ni debata, do debana bermara. Ay diramoti debatado, nang nasida songolinak kita. Jadi si Jeremia dirokon jala ima napalimahon sikap na duminggan ikut tugas di halak Kristen ima songon mata nyari namar sinodang diarian manang songon aturan ni bulan doa kabitang gabi panodang borngen lapatan na tugasnya lah Kristen ima intrisik. Adong di lewat debata hagugol di kita, ikong gabi sirah kita. Ikong gabi panodak kita.
Jala iman atarida rupani. Nanang dohon ni si Jeremia tu bangsoi. Mulai tajah di Jeremia 20 ayat 7 di dokon. Usahakan riko tihamu kasonangan ni luati. Nang Peter buat kamu alai pikiriamu biar apa maju ke laki. Ai bolo maju laki maju do kita. Jadi dan rupani pas dusongon orai labora. Jadi usahakan dan doakan. Na taulai tatangnyakon. Tatangnyakon na taulai. Jadi boleh song ni kami rupani kita panuli. Awase husuku do akar wasi. Ayado kita nang mangido asa dumenggang uduta. Sirur na pinang gabi na niula. Suku-sukuku. Ayarong do pinahamuna. Ayona selo jahal mananyakon hape song pinahamuna. Itu hatanya kon nate. Song pinahana. Tang muruk Tuhan itu iba songoni. Sorong usahana. Tanya konon. Tanya konon dona sorong. Nah, dua harus dipikirkan. Jadi masih Jeremia. Tetap do kita berada di antara pemikiran tangiang pos ni roh atau Tuhan ini alai ko porsedo kita tong Tuhan taipe menguda do jala ido na boy tajaha di jolo ni turpukon. Menurut si Jeremia so nak kita jaha do patik terus do kita majaha mabigi patik setiap minggu alai sudah patiki monotapil ibu do taulahon. Jadi mulai menurut si Jeremia boy alai makuncina ida manarodo warisogot ni Jehovah pukaokuma badan na baru tupinopar ni Israel do tupinopar ni Juda dada songo padan naku bahini na jolo tu punasida uju naku takut tangan nasida ila manogio nasida ruar satano Misir HP di ose nasida do padan naku bahini ati pe au warajan nasida nyan ayodo padan si baenokku tupinopar ni Israel duk salpu akaryon ni Jehovah lehonokku mapatikku tu bagasan ati-ati nasida jala surat tonokku do itu bagasan roha nasida asa au gabe debata nasida jala nasida gabe mangsokku om manakin na udokon di leol debatado si leon anugerah tu kita jala hot doi di pasahat ima as ni rawani tuani holong ni rawani tuani intrisik adong kemampuan sedirita marbuhal-buhal lau mangatusi dia na dinggat dia naroa tidak tahu termasuk tiki pemilihan nasal puita bawa tolo isena hurang isena nasalah isi alih kita marupani maboto ata pilih dai do bola salah pe ida si kang pola razumate kesalahan na fatal kelemahan ada alai asido konsisten do Tuhan ni lau mangurupi kita nang pe dihabuang bang sore tetap do Tuhan ni mangurupi nasida tetap do Tuhan ni margogoy nasida jalaw wala pedita o dakya di kota Jakarta pedakya ate imida pedakya ya pedita wala di huta-huta do kantor pusat terima no tibu rupani baru pedita resok di huta do huta-huta jalan dua rupani biha do tutu terisolasi do tapan uliot tutu liling kan jalamu perana julu adora sorong bandara marukil do sarro tu bona pasui kan iko danong manamate raisi mangna adong pamasu-masuwon rupani na sutar jua te manang mulak madulu na tutu asunare kan tapala songoni be lapatan na rupani ba memang iba pe menderita do dah susah do pikiran jala termasuk kamu na seke baru binoto do sodo amang 9 juta dokter 9 juta do kadongan di sol na tinada si merpin na jolo ti kenapa sodo pe ngamang urupi bona pasugit madala pak do mana sorong motor ibu di mana motor truk do lama main listrik di tolong tiki nang dohono kuisi memang marukil do sada masyarakat manang bangso
molo tirisulir, molo dang perduli, tidak ada keadilan. Anai kan bolo halak na porsea do di sadetik kilian ni Tuhan ini. Jala ondora na konsisten ikon idota. Apapun masalah, apapun kesulitan kita, termasuk penyakit yang kita alami. Ido na boita ida ta persejari sian minggu-minggu passion. Ikut tabereng Yesus Kristus sisa sitongna. Bohado ibana memasuki sada pangatusion. Na diadili secara orang Yahudi dohot Roma. Aka malim namar tingkat-tingkat mengadili Yesus. Pardosa Tuhan Yesus. Ala do ibana anak di debata. Malim Hanas, malim Kayafas, Sanhedrin, imam mahkamah konstitusi ni halaki. Tikimat dokon. Tuhan Yesus salah. Karena dia mengaku anak ni Tuhan. Alaman urut talaki dang mungkin jol magabi debata. Dang mungkin. Ima logika ni portibion. Jadi bodoh doon ni hara isa detiki tapan udang mungkin ibana boy maju. Hape unang lupa kita. Buhado sa sitong na parroni barita nauli tubang sobata kami boy kita berkembang sungon. Jala postoro ka ido na mangula terus bergerak. Asa dong sistem na adil di tonga-tonga di bang soton. Jala partisipasi ni halak Kristen macam penting di sini. Dibuat Tuhan Yesus itu pengadilan Roma. Allah memang melolo menyalipkan, mempersilahkan jolma pada waktu ikon pemerintahan Roma do. Ibu mana tu tonga-tonga ni pangum Pilatus. Isulikiti, isukun. Itu orang ni debata atau ho. Ni mana? Ay dangan bere ibana kesalahan na patali. Memang bola di debata do ibana ba horoi si. Tang kesalahan menurut si Pilatus si. Ibuan tu si Herodes inatanay pe ngamal lu taruto na unang ibeko na sopato tu si na sitong dei Tuhan ni. Darong dapat tu kesalahan. Ibu mesti mulat tu si Pilatus. Ujung nama dok. Yes mau sianin na cuci matangannya. Omak kemunafikan. Gimana sorong ke di portibion ala cuci tangan do gudang jolma. Orang masalah bolos satu ujung naik cuci tangan. Daripada mau piba sejabatan di bawah nina. Ido huasoi portibion. Kebiasaan mencuci tangan. Melepaskan diri. Nah, dang do bausinna. Hamu manasari di sini. Ujungnya diadili Tuhan Yesus oleh bangsanya sendiri. Itu. Oleh bangsanya sendiri. Jala termasuk si Jeremia pe atersonido, songot Tuhan Yesus itu. Moduna. Diadili bana gabi dirajam molota jasa sitong na buku di Jeremia gabi mati di Mesir di bana. Dirajam oleh orang Yahudi. Jala ordo rasorna ubana Kristen di Jerman berpikir orang Yahudi itu adalah pembunuh Tuhan. Itu na julu. Apa salah untuk tafsiran nasi dei. Alalo Tuhan Yesus do dang dia tu sinasida hasalan nai. Mereka tidak mengerti apa yang saya lakukan. Hebatna mati tu hati asa balua do ganu perdusa. Alani una dong tong gereja mandokon kang boy perdusa akan ajukat aka perja rotu gereja. Hukap tu hati itu termasuk kita kamang do taminanga te bolong kaya na kota na hurang. Nang taberengi ay tadi kode batango ni. Belum tentu. Ino. Kaberingot tero tangan itu hatai iko boy melampaui sana tapi kiri dileodo pikiran mangurupi. Jala ido naso boy di dahalak molo terus halak na porsion ala juguli bana martangnya jala juguli bana madok hatana madok kasitongani gabe di sada tikki dileot hatai do keadilan ala taboto dang silangi ujung ni sude. Jadi silangi sasitongna positif deh. Tabba. Jadi si tahun unang tabering negatif. Masalah jangan dikira itu negatif. Pembuangan itu jangan negatif.
Kemiskinan itu juga bukan negatif. Justru sa setong na di persawan ni bata pe di dokter tiki pugos so parsejari mamora. Alai dung mamora ko parsejari mapugos. Itu yang positif. Jadi silangi semakin banyak tantangan. Termasuk tuh kayak anak kota, taberinya anak kota sa setong na berjuang sendiri. Mulai seorang mertugaran, nah kita do terlalu banyak mencampuri dan memberikan kemerdekaan tunasida. Alai sifat yang dilihat Tuhan na intrinsik dilihat Tuhan mai ima kemampuan untuk berdiri sendiri di hapersiona. Ordo tugas tasong hanak na persea. Alani minggu judi kaon naik pakota pangatusiota. Tugasnya anak Kristen ima iko soliderdo. Jala iko mampu do menghadapi penderitaan. Martin Luther madoksa sitongna here stay kan nih Anders. Lapatanna saya berdiri di sini apapun masalah saya akan hadapi. Jadi tidak sitong along di Amerika dokter rupanya in front of God we are nothing. Inna tang toy, mau agama dosong tang toy, mulai dok rupanya dijulun di dewata, dangarong lapatan tamanangahin, dangarong lapatan ni hamorotai, dangarong lapatan ni hajol motai, dijulun di dewata. Justru macairga kita dijulun di dewata. Berharga, termasuk orang-orang jahat itu pun berharga. Buktilah bahwa paturu Tuhan kapar jahati. Baru anak kota nak hurang, mereka kamu menjulun tiki bodum di mana? Tikirenge si mana bodum? Berek kamu panoti hamma buhinai, arong buhinai jahat, berek kamu. Nah, enggak dong. Saya ada poso-poso lo buhinai, dah dong berdosa. Amatan juga mananginata na hurang rupani, berek tikim bodu mana. Dungu kamu, jam sada. Berek kamu mabuk tu, buhinai. Manis, bagian. Tu song dosana. Ima mabuktikan, imago dei wajah Tuhan di setiap orang ada. Holani kita, sabar kita. Tuhan Yesus ibani dok harus via dolorosa. Sabar menjalani penderitaan. Ido kelebihannya Kristenon, cina keagamaan asing. Mololam mampu kita menghadapi persoalan. Berdiri menghadapi persoalan. Berdiri menghadapi penyakit. Berdiri lah menghadapi akna masalah-masalah. Tantangan di zaman na masa di bangga sanguluta. Margogo ma ita salu nak namang do inangate mo marsay ta mo kenang nang itor mudur semangat ate boroya nakot tarupani dingaddo mekkel hita nang peaci ta hilala mekkel hita ala marhite na mekkel hita adong dosa ada kepuasan tersendiri isi dila tuhatai lam tabagugutta ti unang tatola tanya ko ma inangate sa malum unang betanya ko biasa sabi ya opportunity na ada ibaga sa rohana si terus dumandok na mangulul piao tu mangulu taruh tanya kubah baju para kilo nijo justru kita yang minta kamang do teminang apapun persoalan di dunia ini memang mau taingo do pardalanan di Tuhan Yesus na memikul salib dan salib itu bukan yang terakhir itu adalah awal untuk kebangkitan itu. Nah masa di bagasang guluta, idok di Roma, saplopat, IP itu satu ICA, di boto tuhat taido, mana ngahape na taidopi. Jala memang panggoran ni rohatan nunga dilihat tuhat tai samar gugu kita, mengadupi jala kemonak kita, di sadetiki pasahaton ni tuhat tai. Amin. Martagem meda. Mulai Tuhan, ala diluhoko kami. Di leko kasih tongal di kami, gabe huboto kami itu membilangi dengan di basam doa sidro kami. Songo bangso kami, bangso bata kuida kami dong, songo bangso Israeli ngulu nami. Sayo jo dolang porsea kami di hagogomu. Ara di leko itu patik dang kolan atas surati. Nung ngadongi di suatu toko tu bagasa roh ada pikiran nami. Gabe boy di sada tiki hubilangi kami itu. Pabahenamu, nau songgup tu kami, song sada bangso kami dia dopamu, jala song sada bangso kami di tonga-tonga ni Portibion di Indonesia, nang tu Portibion di pasu-pasu hodo akan aku nami, na jonok tu kami do di dadau,
di dalam luar negeri. Jala ditatap podo kami ale Tuhan. Asa dohot kami madai dengan ni basam. Jala dohot kami menyuarakan asa jupang keadilan kasih tonga di tonga-tonga ni Portibion. Pergugoy ma akan akon nami. Pergugoy akan ditutuan nami ale Tuhan. Asa margogo na sida maniroi menasehati akka peperanna. Langsung ni nang kuriama ale Tuhan. Asa unang manasadi ale Tuhan. Lao pabuahon hasil tongan nasyakoi. Asa jupang di kami isa datiki keadilan na minoritas ikut boy menikmati kehidupan bersama dengan yang mayoritas. Imai lele pangiduan nami Tuhan. Langsung ni manang akan itu Tuhan nami di son. Pergugoy na sida, asa margogo na sida le Tuhan. Lao pasahaton hinauli ni habalgaw mutu akapino pardabe. Jala malo jupang ale Tuhan parsahiton narenge leon gogo di nasida. Asa di boto nasida pasahaton dirina tuho. Jala totong molo tumboy ale Tuhan ulutom ngulu nasida maldai dengan ni basam saliring mangudu nasida. Imai lele pangidon nami Tuhan jala man sobaw kami. Kalau di bagasan gora nak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Tatanya kumapilata de bata martanyang mahita. Ali ide bata manamina di Banua Gijang,
Hodo haroroan sa luhut sileo-leo na ringgan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na niliyami ito kami pilihan namin ito. Sa ijalo may gabi wap na hutus di julum. Paso-paso may jaramoti. Asa ko para siya kami pilihanon pati buluhon karajon muli tonga-tonga ni huriyam do di portibion. Bukay marukan namin marhite-hite to dim. Asalam mutad dahami gudang ni sileo-leomi ito kami. Asalam girgir kami madok mauliate ito. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manamin na di banuagi jang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajon mo, say South malo maniroham di banu tungosong na di banuagi jang. Lekon matu kami sa darion hangulu siya pare. Si sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa to kami. Unak kami tugu iti pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mamu di bakasar dame, kasih tonga dolas tiroha. Di pasu-pasu jalan ramoti tuan de batama ho. Di sodakon tuan de batama buhina tuho jalasi maruhana midaho. Di dopakon tuan de batama buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu Malita. Selamat.